Tizi Uzzu, yekkat ugeffur, meɛna la marche ttheggin imdanen, aṭas n lɣaci yellan bac ad d-ikkin di la marche ara d-yilin sakini. Kan. Voilà. Qwa lɣaci, qwa la circulation, aṭas i yetteddun ar d akessar bac ad d-ikkin di la marche. Akka tettwalim. Yekkat ugeffur, aql-aɣ akka ad ass-agi yeznuzuyen drapeau-wat, drapeau, hein. Voilà. Les affaires marchent bien pour les uns. Voilà. Voilà. Yeqwa lɣaci. Ad nefk mebɛid. Voilà. Yekkat ugeffur, yella ugeffur dagi Tizi Uzzu, ass-akini. Mais yella lɣaci, ruḥen-d avec des parapluies, ssiwan, ssiwanat, akka tettwalim. Aql-aɣ srid di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Hada d aqcic-nni amecṭuḥ, yewwi-t-id baba-s ad yemmanifesti. Drapeau n JSK waqila netta. Atan tarbaɛt akini, tiṭ-a nettṣawal. Drapeau deg uɛrur. Voilà. Wa drapeau amaziɣ, wa drapeau n Lezzayer, akka d-tettwalim. Kul yiwen sa préférence. Tanemmirt-nwen.